Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kamuran. Kamuran Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber şifalı bir antibiyotik yapacağız. Doğal antibiyotik. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz arkadaşlar bir adet soğan ve kestane balı. İlk önce arkadaşlar neye yaradığını anlatayım ben size. Malum arkadaşlar bugünlerde koronavirüsü ülkemize de geldi ve yaygınlaşmaya başladı. Onu önlemek amacıyla veya soğuk algınlığı çekenler insanlara şifa vermek amacıyla veya arkadaşlar nefes darlığı çeken insanlara çok iyi geliyor. Birçok tanıdığım bunu yapıp kullanıyor arkadaşlar. Tarifini ben vermiştim. Benim eski bir kitabım var. Onun içinde birçok şifa ile ilgili bilgiler var. Hemen arkadaşlar yapılışına geçelim. Göstereyim size. Ben daha önceden arkadaşlar bir adet soğanımı soymuştum. Arkadaşlar bunu kesmiyoruz. Sadece içine böyle bıçağı batırıyoruz. Her yerine arkadaşlar. Ki balla bu tamamen karışabilsin arkadaşlar. Soğanın acı suyunu bala aktarabilsin. Şöyle şunu şuraya alalım. Her yerini güzelce arkadaşlar deliyoruz soğanın. Altını, üstünü, her yerini delebildiğiniz kadar delebiliyorsunuz kesmeden. Bu kadar yeterli olacak. Şimdi arkadaşlar güzelce yeni almış olduğum kavanozun içine koyuyorum. Ve üstüne kestane balını döküyorum. Hepsini dökeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar güzelce balımı soğanın üstüne koydum. Şimdi soğan arkadaşlar yavaş yavaş üste çıkacak. Ve arkadaşlar soğanı şöyle bir püf nokta daha vereyim sizlere. Soğanı güzelce soyuyoruz arkadaşlar. Soğanı güzelce soyduktan sonra güzelce bir yıkıyoruz. Ve onu kuruluyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ıslak olmaması gerekiyor soğanın. Ondan sonra onu kuruladıktan sonra arkadaşlar güzelce bu tarifi uyguluyorsunuz. Güneş görmeyen, karanlık ve serin olan bir yerde, buzdolabı hariç arkadaşlar, bir odanıza koyuyorsunuz. 10 ila 12 gün arasında bu soğan kendisi dışına suyunu bırakacak, acı suyunu bırakacak. 12 gün sonra arkadaşlar çatal yardımıyla soğanımızı alıyoruz ve o üstteki suyuyla balını karıştırıyoruz iyicene. Ve arkadaşlar ondan sonra her gün bir çorba kaşığı kadar ağzımıza atıyoruz ve yiyoruz bunu. Arkadaşlar ve gerçekten de inanılmaz şifa veriyor. 7 gün boyunca buna devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. Bunları denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Ola ki bu zor günlerde özellikle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar son bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bunu arkadaşlar sabahleyin aç karnına bir çorba kaşığı kadar alıyorsunuz ve 7 gün boyunca devam ediyorsunuz. Bir çorba kaşığı aldıktan sonra üstüne bir bardak da su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Şimdiden afiyet olsun. Aşağıdan yorum yapıp ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.